are my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just wanna speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak. Danki, Señor. Sí, bon nochi, rumannan. Dios bendishoná boso. Bon bini na kas di Dios. Un dia mas nos por bini huntu i adorá Señor. Laga nos presentá nos mes dilanti Dios i laga nos eh, papia kuné i laga Spiritu di Dios flow den nos. Danki, Tata Santu, pa e nochi aki ku nos por bin huntu, Señor. Nos ta agradesido pa pasobra bo fieldat a laga nos bin, Señor, i pa bo fieldat, Señor, nos nos ta nos tin salú, nos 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 ta bin huntu, Señor, ku ekspektativa, Señor, pa bo palabra awe nochi, pa e momento ku nos por bin i kanta na bo nòmber, Señor, i i bo spiritu lo ta move, Señor, den den nos, mei di nos i den nos kurasonnan, Señor. Nos ta presentá nos mes manera e apòstol Pablo ta bisa den buki di Romanonan. Nos ta presentá nos mes manera un sakrifisio bibu. Santu, agradabel na Bo, Señor. Acepta nos adoracion spiritual. Y nos ke ta agradabel dilanti Bo, Señor. Danki pa Bo sanger, Señor, cu ta limpia tur pica, Señor. Y nos ke Bo Spirito por flui medio di nos cu libertad. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Sí, Señor. Oh, que todo lo que soy alabe al Señor con mi corazón. De tu grande amor cantaré, tu nombre alabaré. Sale el sol, es un nuevo amanecer. Cantaré a ti otra vez. Venga lo que venga, confiaré en ti. Alabaré en el anochecer. Que todo lo que soy alabe al Señor con mi corazón. De tu grande amor cantaré, tu nombre alabaré. Tu amor no tiene fin y tú eres para siempre. Y bondadoso es tu corazón. Por todo lo que has hecho, yo sigo cantando. 10.000 razones para alabar. ¡Hey! Que todo lo que soy alabe al Señor con mi corazón. De tu grande amor cantaré, tu nombre alabaré. Y en ese día cuando ya no tenga fuerza y se acerque tu gloria, mi alma cantará de tu amor sin final. 10.000 años y para siempre más. Que todo lo que soy alabe al Señor con mi corazón. De tu grande amor cantaré, tu nombre alabaré. De todo lo que soy, decimos. Que Ta aki na, amen. Su Señor su presencia ta meimei di nos. Nos canta. Aquí estás, debemos mover. Te adoraré. Te adoraré. Aquí estás, obrando en mí. Te adoraré, te adoraré. Un día más, aquí estás. Aquí estás, debemos mover. Te adoraré, sí, Señor, Te adoraré. Aquí estás, obrando en mí. Te adoraré, te adoraré. Milagroso, abres camino, cumples promesa, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres camino, Cumples promesas. cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Aquí estás, Tocando mi corazón. Te adoraré, te adoraré. Aquí estás, Con mi corazón. te adoraré, te adoraré. Milagroso. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Mira más milagroso. Milagroso, abres camino, Cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. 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 Milagroso, milagroso, abres camino, cumples promesas, Luz en tinieblas. Mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, Señor, Milagroso, abres camino, cumples promesas, promesas. Mi Dios, así eres tú. Milagroso, milagroso. Abres camino, Cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres eres tú. Así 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 eres, así eres tú. Así eres tú. Así eres tú. Así eres tú. Aunque no pueda ver, está sobrando. Oh sí, Aunque Señor. no pueda ver, está sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. sobrando. Aunque no pueda ver, está sobrando. Aunque no pueda ver, está sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Siempre estás, Siempre está sobrando. aunque no pueda ver, está sobrando. Aunque no pueda ver, está sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Aunque no pueda ver, está sobrando. Aunque no pueda ver, está sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres camino, Cumples promesas, luz en tinieblas. mi Dios, así eres tú. Así eres tú, mi Dios. Oh, Así eres tú, Señor. Así eres tú. Lleno de bondad, oh Dios, y tu misericordia, oh Señor. Te adoramos, mi Rey. Oh, alzamos nuestra voz ante ti, oh Dios. Dios milagroso, omnisciente, omnipresente, Señor. No hay nadie como tú, mi Dios. Alto y elevado está, nos te alabamos, Señor. Dios de milagros, Señor. Dios de milagros, Señor. Nos alabamos. Alaba, Señor, noche, futuro cual cutinemo. Alza mamá y dile la gloria, aleluya. Dios de milagros. Milagroso, abres caminos, cumples promesas, Luz en tinieblas, mi Dios, así así eres. eres tú. Milagroso, milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Así eres tú. Oh, no te cambia, Señor. Oh, no te cambia, Señor. Dios de milagro, Dios de milagro, Señor. Oh, no ta kambia. Bo no ta kambia, Señor. No. Dios di milager bo ta. Oh, awe nochi, Señor. Sana bo pueblo, Dios. Sana bo pueblo, Señor. Sana bo pueblo, Señor. Nos ta alabá bo, Dios. Bon bini, Spiritu Santu di Dios. Señor, bai rònt. Toka bo pueblo awe nochi, Señor. Toka bo pueblo awe nochi, Spiritu Santu di Dios. Aleluya. Oh, bo no ta kambia, Señor. Bo no ta kambia, Señor. Nos ta alabá bo, Dios. Oh, oh. Bo ta milagroso, Señor. Así eres tú, Santo. Así eres tú, digno de alabar. Así eres tú, bueno. Así eres tú. Aleluya. Oh, nos ta buig e rudianan di nos kurason dilanti bo, Señor. Nos ta buig e rudianan di nos kurason dilanti bo, Dios. Dios di milager. Danki pa bo sanger, oh Señor, ku hamas ta perde su balor. Aleluya. No tin manera bo, Señor. Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder and show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. Worthy of every song we could ever sing. Worthy of all the praise we could ever bring. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. We live for you. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. We live for you. Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those. we could ever sing. Worthy of all the praise we could ever bring. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you, we live for you, we live for you, Jesus. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. We live for you. Holy, there is no one like you. There is no beside you. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around. Holy, holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me to those around me. I will build my life upon your love. It is a firm foundation. I will put my trust in you alone, and I will not be shaken. I will build my life upon your love. It is a firm foundation. I will put my trust in you alone, and I will not be shaken. I will build my life upon your love. It is a firm foundation. I will put my trust in you alone, and I will not be shaken. Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. There is none beside you. Open up my eyes in wonder, Lord. Show us who you are. Bo ta digno, Señor. Bo ta digno. pidiendo, Señor. Llénanos con amor, Señor, di bo Spiritu. Nos ta canta awe nochi di bo amor, cu ta grandi, masha grandi, Señor. Nos a experiencia bo amor. Nos a experiencia bo gracia, Señor. Bo gracia ta causa pa mi cambia. Bo amor ta hala mi cerca bo. Bo ke pa mi ta manera abo. Mi ta deleita den bo favor. Tur dia di nobo mi ta alsa mi bos i canta un alabansa na bo. Bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon, i bo gracia ta eterno. Bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon, i bo gracia ta eterno. Bo gracia, bo gracia ta causa pa mi cambia. Bo amor, bo amor ta hala mi cerca bo. Bo ke pa mi ta manera abo. Mi ta deleita den bo favor. Tur dia di nobo mi ta alsa mi bos. Canta un alabansa na bo. Bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon, i bo gracia ta eterno. Bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon, i bo gracia ta eterno. Bo ta bon, Señor, bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon, i bo gracia ta eterno. Bo ta bon, bo ta bon, Bo ta bon, i bo gracia ta eterno. Nos adoramos, bendicionamos nombre, bendicionamos, Señor. Bo ta bon, Señor. Iglesia ta canta. Bo gracia ta eterno, bo amor, Señor, ta eterno, i bo misericordia ta eterno. Gracia ta eterno, bo gracia ta eterno. Amor, Señor, te Dice, Señor, y bo misericordia, ta eterno. Bo gracia ta eterno, Bo gracia ta eterno. Amor, Señor, ta eterno. Y bo misericordia, Bo misericordia, ta eterno, eterno. Bo gracia ta eterno. Bo amor, Señor, ta eterno. Y bo misericordia, Y bo misericordia, ta eterno. Mi mas bo gracia, bo gracia ta eterno. Bo amor, Señor, ta Y eterno. bo misericordia, Y bo misericordia, ta eterno. Bo gracia ta Bo eterno. gracia ta eterno. Bo amor, Señor, ta eterno. Señor, y bo misericordia, Ta eterno. Bo ta bon, Bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon, y bo gracia ta eterno, Señor, bo ta bon. Bo ta bon. Y bo gracia, Gracia ta eterno. Iglesia ta canta, bo ta bon. Bo ta bon, bo ta bon. Dice el Señor, bo ta bon, Gracia ta gracia eterno. eterno, bo ta bon, bo ta bon, no tin manera bon. Y bo gracia ta eterno. No tin manera bon. Señor, misericordia. Bo ta bon, Señor. Bo ta mas cu bon, Señor. Amén. Aki pa mira nos cu wowo di misericordia, Señor. Aleluya. Oh. Aleluya. Oh, sí, Señor. Bo bondad y bo misericordia lo sigui mi cada dia di nobo. Tur mainta nan ta nobo, Señor. Tur mainta nan ta nobo. Danki pa asina tanto promesa, Señor. Danki, oh Señor, pa asina tanto promesa cu bo a duna nos, oh Tata. Cu nos por cana den bo victoria, aleluya. Cu nos por cana den bo victoria, aleluya. Cu nos por cana den bo victoria, aleluya. Pueblo di Dios, bo sa cuanto hende ta cana den derota? Danki, Señor, cu nos por cana den bo victoria, aleluya. Danki, Señor, cu nos por cana den bo victoria, aleluya. Thank you, Jesus. Danki, Señor, pa tanto promesa, oh Tata. Oh, sí, Señor, bo ta bon. Bo ta bon. Y bo misericordia ta pa semper. Bo misericordia ta pa semper, aleluya. Oh, sí, Señor. Oh, bo misericordia. Tanto amor inmereci. Nos no merecemos misericordia, Señor. Oh, aleluya. Ta ama Señor. Ta alaba bo nomber, Señor. Nos ta bendiciona, Señor. Nos ta alabá bo danki awe, Señor, ku abo ta nos Rei di reinan i Señor di señornan. Danki nos ta ama bo, Señor. Danki nos ta ama bo, Señor. Nos ta alabá bo, Señor. Nos ta gradisí bo, Señor. Sí, Señor. Nos ta ama bo danki, Señor. Nos ta ama bo danki. Tin algun ruman ku ke alabá Señor awe? Si tin algun hende ku ke alabá Señor awe, vers 6. Aleluya. Tin un ruman ku ke alabá Señor, si bo ke duna Señor un alabansa awe, Oh, sí, si mas ke alabá Señor un ratu. Aleluya. Oh, danki, Señor. Tata, nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo, Señor. Sí, oh Dios. Tata, nos ta yama bo danki pa bo amor, aleluya. Nos ta yama bo danki pa bo grasia, Señor, Tata, ku ta eterno, Sí, Señor, Señor. aleluya. Tata, bo palabra ta bisa nos a ora ku nos tabata den nos piká. Cristo Señor. Jesús a bai na e cruz pa nos y nos Danki, ta yama bo Señor. danki. Sí, Señor. Pasobra aunke ku nos no meresé, Señor, pero Oh, abo a Sí, hasié pa Señor. nos. Sí, Nos ta Señor. alabá bo, Sí, mi Dios, Señor. aleluya. Nos ta adorá bo, oh, nos Rey. Sí, Señor. Boso ta Señor. meresé di wòrdu alsá i sí, boso ta Señor. meresé di wòrdu Aleluya. glorifiká, Señor. Señor. Boso ta nos Rey. Oh, Ah, boso sí, ta mi haltu, Dios. haltu, Thank you, haltu i Jesus. elevá, Thank you, Señor. Señor. Sí, Nos ta Señor. yama bo danki, Señor. Señor. Nos tin Danki, motibu Señor. di yama bo danki, Sí, oh Señor. Dios. Nos ta bendiciona bo Aleluya. nomber, Señor. Tata, ku Grandi tur bo ta, dia di Señor. nobo bo ta duna nos rosea di bida, Oh, Señor. sí, I Señor. Tata, ke rosea nos ke alabá bo, Señor. Nos Ke glorifica rosea bo nos ke nomber, duna bo gloria, Señor. Danki Tata, na bo pasobra bo nomber, ta Señor. hasidó di Gloria na bo milager, nomber, Señor. Tata, paso nada Bendiciona ta bo, Señor. imposibel pa bo, Señor. Oh, sí, Aleluya. Señor. Oh, sí, Danki, Señor. Señor, Tata, ku Cristo Jesús ta suficiente pa Thank nos. you, Aleluya. Jesus. Danki, Danki ku Señor. Cristo Jesús a mira riba Danki, nos. Jesús. I el a bai na e cruz di Calvario, el a bisa ta Danki, cumplí, Jesús. Señor. Oh, I Tata, ku awe nos por kana den victoria, Danki, Señor. nos amamos, Oh, Tata, danki, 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 Nos danki, Tata, bendicionamos, danki Señor. pa bida i bida na abundancia, Danki, Señor. nos amamos. Danki, Sí, Señor, Señor. ku nos Sí, por Señor. confia riba bo, Oh, sí, Señor. Señor. Tata, Oh, pa bo sí, Señor. bondad, Señor. Pa bisa bo Oh, no sí, ta laga Señor. nos no Thank you, so ni Jesus. desampará. Ta Aleluya. p'esei nos ta yama bo danki, Danki, Señor. Jesús. Danki pa kada un di bo promesanan ku Oh, bo sí, hasi na Señor. nos, Oh, sí, Señor. Señor. Tata, ku anke ku tin ora nos no ta Danki, mira, nos pero yama nos bo, sa, Señor. Señor. Tata, ku abo ta Oh, trahando, sí, Señor. Señor. Bo Oh, ta sí, hasiendo Señor. algu, Señor. Tata, nos ta yama bo Oh, danki, la, la, Señor. Ku nos por kana, Señor, di Thank you, fe, Jesus. Señor. Nos por Danki, kana di gloria pa gloria, Señor. Danki, Nos por Señor. kana, Señor. Tata, ku e Danki, konvikshon, Señor. Señor. Tata, ku bo ta grandi, Oh, Señor. sí, Bo ta Señor. suficiente grandi, Señor. Sí, Señor. Tata, ku Sí, nos por Señor. mira riba abo, Señor. Gloria na bo Aleluya. nomber, Señor. Nos ta yama bo Gloria na danki, bo nomber. Señor. Nos ta yama bo danki. Sí, Nos nos tin motibu alabamos, di yama bo Señor. danki, Señor. Nos Aleluya. bendicionamos nomber, Danki, Señor. Señor, ku abo ta mesun Dios Danki, di ayera, awe i te den Abo ta eternidat, Señor. Ku bo no ta kambia, Sí, Señor, Señor. pero bo Sí, ta keda Señor. firme pará, Señor. I bo palabra ta sí i amèn, Señor. Thank you, Nos ta yama bo Jesus. danki, Tata. Nos ta yama bo danki, oh nos Rei. Aleluya. Alabamos, Danki Señor. pa bo bondat, Nos ta Señor. bendicionamos. Aleluya. Danki, Danki, Señor. Señor. Danki, nos alabamos, nos ta bendicionamos, Señor. Porque alaba Señor, dice, bo man, suai mi, mi ta bisa ka bo. Amor, Señor. Señor, mi ta yama bo danki pa Sí, esta nochi Señor, aki, nos Señor. alabamos, sí, Danki ku Señor. bo ta meimei Danki, di nos Señor. awe nochi, Señor. Bendicionado Danki ta, ku bo ta un Señor. bon Dios, Danki, Señor. Señor. Sí, Danki ku Señor. tur dia di nobo bo ta kèr di nos, Señor. Oh, sí, Señor, Señor. ami Oh, sí, personalmente ta yama bo dòbel danki, Danki, Señor. Señor. Sí, Pasobra Señor. mi tabata kana den skuridat, oh Dios. Oh, sí, Mi tabata un Señor. drogadikto Danki, grandi, oh Señor. Dios. Señor, mi tatin Oh, danki, achtervolgingswaan Señor. Sí, zin. Mi Señor. tatin Mi tabata sa kier sa ku tur hende ta sigui mi, o Dios, pero Oh, bo a sí, kura Señor. mi Sí, Señor. Sí, kompletamente, Señor. o Dios. Ta Sí, p'esei mi ta Señor. yama bo danki, Señor. Oh, Señor, m'a sí, primintí Señor. bo un Sí, dia, m'a Señor. bisa bo, si bo a kura mi, lo mi duna mi testimonio den un iglesia, o Dios. Señor, danki, o Señor. Danki, Hesus, ku bo a saka mi for skuridat, ku awe mi por ta kana den klaridat. Señor, no tin niun manera bo. Abo ta bon, Señor. Bo ta mas ku bon. Tata, mi ta yama bo danki. Danki ku bo manda Cristo Hesus pa nos na mundu. Pordona nos ku nos no a asept'El e tempu ku El a bini. Pero Hesus, nos ta stima bo, Dios. Señor, bo ta grandi di bèrdat. Awe mi ta deklará ku abo ta kuminsamentu i e fin. Bo ta promé di e delaster, i bo ta Alfa i e Omega. No tin niun manera bo, Señor. Bendishoná ta bo nòmber. Señor, bendishoná e servisio aki awe nochi, Señor. Señor, mi ta, mi ta duna mi testimonio pa esun ku ta skucha na kas awe, e mama ku ta sintá aki den awe, e mama ku tin un yu ku ta drogadikto, ku ta pensa ku no, nunka lo no bini bon. Mi ta bisa bosan, keda konfia riba Señor, pasobra si bo konfia riba Señor, E ta saka bo yu for di wega di droga, meskos ku El a saka ami, Señor. Danki, Señor. Abo ta bon i no tin niun manera bos. Bendishoná ta bo nòmber. Aleluya. Un persona mas, un persona mas ku ke alabá Señor. Un persona mas ku alabá Señor. O danki, Señor Dios. Nos alma ta alabá bo, o Dios. Nos ta adorá bo, o Dios. Nos ta bendishoná bo nomber, o Tata. Aleluya. O Señor Dios, bo ta grandi, o Tata. Bo ta maraviyoso, o Dios. Bo ta milagroso, Dios. Aleluya. Nos alma ta alabá bo, o Tata. Danki, Señor Dios, ku abo ta tur kos pa nos. Danki, Señor Dios, ku abo ta ku nos. Aleluya. O Señor Dios, nos ta bendiciona bo nomber y nos ta pidi bo, Señor Dios, pa bo cara keda, o Señor Dios, semper riba nos, o Tata. No bira bo cara pa nos, o Señor. No kita bo Spiritu Santo for di nos, o Dios, aleluya. Nos ta pidi bo, Señor, pa bo pordona nos, Tata, pordona nos, Jesus, tur nos picanan, tur nos fayonan, tur loke nos a haci contra bo, Señor Dios. O Señor, nos biba, o Tata, cu no a agrada bo, pordona nos, o Dios, aleluya. Limpia nos, o Señor Dios, i nos lo ta limpi manera di hisopo, o Dios. Danki nos yama bo Yu Cristo Jesus ku bai na krus di Kalvario pa pordon di nos pikanan. O Señor Dios, abo ta grandi, maravioso, poderoso. Bo ta nos eskudo, o Dios. Bo ta nos refugio, o Dios. Abo ta esun ku ta proteha nos, o Tata. Proteha nos, o Tata. Proteha nos famianan, o Dios. Tur dia di nobo, o Dios, aleluya. O danki Tata, ni maske mil kai banda di nos i 10,000 na nos man derechi, pero o Señor Dios, seka nos na lo no por yega, pasobra bo sanger, o Jesus, bo sanger poderoso, bo sanger a libra nos i nos ta liber, o Dios, aleluya. Danki Señor Dios pa bo poder. Nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo, di bèrdat nos ta bendishoná bo nòmber, pasobra bo ta grandi, soberano Dios bo ta, aleluya. Bo ta un Dios fiel, bo ta un Dios hustu, aleluya. Danki Señor Dios ku nos por biba ku konfiansa den abo, o Dios, pasobra abo ta na nos lado. Danki Señor. I tur loke, o Tata, ku ta krom, abo ta esun ku ta hasi règt, o Tata. Nos ta bendishoná bo. Danki pa derecho, o Dios. Danki, Tata, den nòmber di Hesus. Aleluya. Thank you, Jesus. Amen. Danki, Señor. Nos ta alabá bo nòmber, Señor. Nos ta bendishoná bo. Nos duna Señor un fuerte aplauso. Gloria na bo nòmber, Señor. Se llama Señor danki, awe ku nos por ta huntu pa alabá i glorifiká Señor su nòmber un dja sabra mas. Señor Dios ta grandi i poderoso, alsá ariba tur. Nos ta den e luna aki di desèmber, kaminda ku nos ta Kòrda ku Kristu Hesus a bini na mundu. Nos tur sa ku Kristu Hesus no a bini na mundu dia 25 di desèmber. Nos no sa presis e dia ku Hesus a bini na mundu. Nos sa mas o ménos e luna si, anto desèmber sigur e no tabata. Hesus a bini na mundu mas o ménos den mart, aprel probablemente. Pero e fecha ku a ta skohé den un tempu kaminda den Imperio Romano tabata tin hopi diosnan falsu, hopi religion. Anto e dia 24 pa 25 tabata un dia asina importante den Imperio Romano, ta e dia di mas kòrtiku di aña, e dia kaminda ku ta parse manera skuridat ta gana solo. Skuridat ta dura hopi largu. Bo mira na Kòrsou aki tambe. Ora bo yega november asina aki, bo kuminsá bai di fini november, bo ta bira ta bira skur tempran. Asina tur nashonnan di mundu, depende unda nan ta riba e globo, ora ku aña ta pasa tin momentonan ku ta hopi skur, a tin momentonan ku skuridat ta dura hopi largu, i tin momentonan ku tin hopi lus. Asina tambe e dia ei tabata un dia spesial pa e greko-romanonan, anto nan tabata adorá dios falsu. Pero ora ku emperador Konstantino a kombertí, pa bon òf pa malu, el a disidí di hasi kristianismo religion di estado. Mi ta bisa pa bon òf pa malu pasobra ta tin algun kos bon ku a sali afó, pero ta tin kos tambe algun kos ménos bon ku a sali afó. Pero en todo caso e dia 25 a keda scoge como dia pa adora Cristo, pa bisa cu Cristo a nace. Hopi cos mas a bin acerca cu no ta claro completamente, pero al fin y al cabo ta un dia cu henter mundo tin cu papia di Cristo, sea cu nan ke of nan no ke. Pero pa nos kana yega na e dia 25 ei, i mas ke dia 25 ei, tur dia ta un dia pa kòrda ku Kristu no solamente tabata un niño den un stal. Pero Kristu di bèrdat a bini na mundu i Kristu a muri pa nos na krus. Nos ke papia awe tokante e echo ku Dios no ta morto i kon nos ta mira esei. Nos ta mira esei den e gloria di Dios den kreashon i den ser humano. Otro siman nos lo papia tokante kiko men ku Dios ta bira hende, pa nos komprondé dikon Dios ta bira hende i ki ta nifiká ku Dios ta bira hende, ki esei ta kome i bebe di dje, e detaye di dje. Nos tin ku komprondé ken Dios ta promé i nos tin ku komprondé kon Dios ya kaba a bin ta mustra su mes dor di shelu i tera, dor di naturalesa. Dios a bin ta mustra su mes ken e ta. Salmo ocho ta un salmo ku ta papia ku nos tokante di esaki. Den Salmo ocho, Salmo ocho ta un kantika, e ta bisa pa maestro di kanto na weis di Gad, Salmo di David. Aparentemente ta un kantika basta popular ku yama kantika di Gad. Anto hendenan den tempu di David nan ta sa kua kantika weis e ta ta. Anto e nan ta sa kon kanta e kantika aki. Nos no sa, ni mas ku nos ta sa tambe mi por kant'é pa bo tampoko. Mi por a pidi ruman Marush, ruman Sabdiel pa kant'é pa bo. Pero e ta bisa, O Señor nos Dios, esta glorioso bo nòmber ta den mundu henter. Sí, bo splendor ta alsá te riba shelu. Pa boka di mucha i yu na lechi bo ta lanta bo poder, pa bo atversarionan sa, pa enemigu i rebelde keda ketu. Mirando bo shelu, trabou di bo dedenan, luna i streanan ku bo a fiha aya, kiko hende ta pa bo kòrda riba dje? Yu di hende pa bo sinti p'e? Bo hasié poko ménos ku un dios, Otro tradukshon ku un angel, nos ta mira riba John Beke, Bo a koron'é ku gloria i onor, bo a pon'é manda riba obra di bo man, tur kos bo a buta bou di su pia, bestia chikí i baka tur huntu, i tambe bestia di mondi, para di shelu, piská den laman, loke ta krusa kaminda di awa. O Señor nos Dios, esta glorioso bo nòmber ta den mundu henter. Señor, bendiciona bo palabra avenochi na nos curason, cu ta un palabra cu ta anima nos pa adora bo, anima nos, Señor, nos alma, nos spiritu, nos curason, pero no solamente anima nos emocion, pero tambe duna nos conocemento, conocemento di bo, conocemento di con e cosnan tin cada den otro. Pa asina, Señor, Sea ku nos ta sinti òf no den nos emoshon, nos por basa nos mes riba e fundeshi di bo Palabra ku no ta kambia nunka. Danki, Señor, ku shelu i tera lo pasa bai, pero bo Palabra lo no pasa bai nunka. Danki, Señor, ku abo ta e Dios Todopoderoso i ku henter kreashon ta glorifiká bo nòmber. E salmo ta kuminsá ku e palabranan, O Señor, nos Dios. Anto e ta usa e palabra Señor, ta e palabra Yahweh, e ta usa na hebreo, ku ta e nòmber ku Dios a revelá su mes na Moisés. E salmista ta kuminsá bisa ku e Dios di e aliansa, e Dios ku a sera aliansa ku Moisés, e Dios ku ken Moisés a bisa, Señor, bo ta manda mi bai saka e pueblo for di Egipto, pero nan lo puntra mi bo nòmber, ken bo ta? Dios a bis'é, Lo bo bisa nan ku ami ta esun ku mi ku mi ta, ami ta manda bo. E palabra na hebreo, e verbo ser ta hayá na hebreo, Yahweh ta e nòmber e ora ei ku e ta revelá. Nòmber sagrado, nòmber ku hudiunan te dia djawe no ta pronunsiá, nan ta pone e kuater lèternan sagrado so, anto nan ta bisa Adonai, ku ta nifiká Señor. Ta p'esei papiamentu koriente, hopi tradukshon moderno na ingles, hulandes, tur sort idioma ta pone Señor, Lord, Heer den lèter kapital pa bo sa ku einan patras di e nòmber ei, e Adonai ta para skibí e ora ei e nòmber sagrado. Punto ta ku e Dios di Israel, e Dios ku a yama e pueblo di Israel, e Dios ku bo por pensa ta Dios di Israel so, E Dios ku a sera un aliansa ku Abraham promé, despues ta bin sera e aliansa ku Moisés, e Dios ta resultá di ta, no dis Dios di Israel so, no dis Dios di un tribu, no dis Dios di un rasa, no dis Dios di un pueblo chikitu so, no, e ta resultá di ta e Señor Dios di henter universo. P'esei e salmo ta kuminsá, e salmista ta bisa, O Adonai, o Yahweh, o Señor, nos Dios, esta glorioso bo nòmber ta den mundu henter. Anto si bo bai te na final di e salmo, te na final di e salmo tambe bo ta mira ku e ta bisa, O Señor nos Dios, esta glorioso bo nòmber ta den mundu henter. E ta kuminsá e salmo ku esei i e ta kaba e salmo ku esei. Pasobra esei ta e esensia di e salmo aki. E esensia di e salmo aki ta ku e Dios ku a sera aliansa ku Abraham, e Dios ku a sera aliansa ku e pueblo di Israel, e Dios ku a sera aliansa ku Moises, e Dios ku a liberá e pueblo for di sklabitut di Egipto, e ta mes momento tambe e Dios di universo. E ta algu ku nos tin ku komprondé ku e Dios ku ta papia ku nos den nos bida, e Dios ku ta manda su úniko Yu na mundu pa salbashon di ser humano, ta Dios di henter universo. Anto den den versíkulo e ta sigui papia, e ta sigui glorifiká Dios, Si bo splendor ta alsá te riba shelu, te riba shelu Dios su splendor ta alsá. Laga nos wak e e PowerPoint, danki Suzanne. Dios ta alsá te riba shelu, nos, sí. I si nos mira kon universo ta hinká den otro, sientífikonan ta papia ku nos, ora nos wak ariba, anto hopi bia na Kòrsou ki nos ta wak e streanan bon bon pasobra nos tin hopi lus. Ora bo tin hopi lus anochi bo ta wak strea bon. Ora bo bai lugánan kaminda ku no tin hopi lus, mi ta kòrda e promé bia Binti piko aña pasá ku mi a bai un kaminda asina na Guyana, den Amazon, den jungle di Amazone. Mi ta kòrda mi a hisa mi kara wak ariba, mi di, Wow! Hendenan ku ta huntu ku mi ku semper ta biba einan, nan di, Nunka bo a mira, nunka bo a mira ariba anochi? Mi di ku nan si, mi a mira hopi bes den mi bida anochi, pero nunka en mi bida mi no a mira tantu strea asina aki anochi. Pasobra mas lus bo tin, lus ta kontaminá, lus ta stroba bo di mira kuantu strea tin. Pero no opstante kuantu strea tin, tin mas strea ainda. Anto e Dios ku a krea shelu i tera aki, e Dios a krea un universo asina grandi, sientífikonan ta papia ku nos, esaki ta loke nos ta yama e kaminda di lechi, nan ta yam'é literalmente Via Lactea, Milky Way na, Milky Way na ingles. Melkwegstelsel na hulandes, Via Lactea, e ta tur ta strea, masha hopi, miyones i miyones i miyones i miyones di strea. Anto nos ta aki. Nos mundu, nos nos sistema di solo ta nè na e banda aki, mas o menos na e banda aki di dje. Nos ta parti di un konstelashon masha grandi mes, di masha hopi strea, strea tras. Anto esaki ta un galaksia, esaki ta un grupo di strea, pero nan ta bisa nos ku tin miyones i miyones i miyones i miyones i miyones di nan. Awor aki nan tin e teleskopnan, nan ta buska wak, kada bes nan ta diskubrí un otro. Asta tin un página riba internet ku bo por bai, Anto bo por yuda duna nòmber na e galaksia. Nan ta mustra bo kua nan diskubrí, anto bo por bisa, Ami ta vota pa tal nòmber. Bo por partisipá. Esaki ta mustra bo kon grandi universo ta. Kon grandi e distansha pa e streanan aki ta distanshanan masha grandi mes. Nan ta papia, nan ta papia di aña mas, nan ta konta ku ora ku aña. Nan ta konta ku velosidat di lus. E lus ta tuma 300,000 kilometer Den un sekonda, lus ta bai e distansha di sinku be Kòrsou. Un sekonda. Un sekonda lus sinku bo pone Kòrsou, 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 sinku bia, tre, treshen mil kilometer. Anto re, no, eigenlijk Kòrsou no, mas tantu mes, pasobra eigenlijk m'a brua aki. M'a brua mi mes. Eigenlijk sinkushen bia Kòrsou, sinkushen bia Kòrsou. Bo pone tur asina, anto lus ta move masha lihe mes. Anto e ora nan papia tokante di galaksia, nan ta papia tokante velosidat di lus. Nan ta bisa un miyon aña di lus, mil aña di lus. Ey, Dios a krea algu masha bunita mes. Mundu, universo, ta krea masha, masha tremendo mes. Anto e Dios ey ta Adonai. E Dios ei ta e Dios ku ta salba Israel for di Egipto. E Dios ei ta e Dios ku ta revelá su mes na Moisés. E Dios ku a krea miónes, biónes di streanan ei. E Dios ku a krea solo, ku a krea luna. E Dios ku a krea tur e kosnan ei, ta e Dios ku ta bini serka nos den Hesukristu ku ta nase. Bo ta mira, bo ta papia di humildat? Ata un humildat ei! Dios Todopoderoso, Kreador di tantu galaksia i strea, e Dios ei ta disidí ku e ta bida den bida di hende. Shelunan ta kanta alabansa di Dios. Tur loke Dios a krea ta kanta alabansa di Dios. Dikon? Ora nan komportá nan mes bon, ora nan hasi loke Dios ke pa nan hasi, nan ta mustra riba e gloria di Dios. Sí, bo splendor ta alsá te riba shelu. Pa boka di mucha i yu na lechi, bo ta lanta bo poder pa bo atversarionan sa, pa enemigu i rebelde keda ketu. Ei, bo ta bin mira ku e teksto ke ta bai papia riba tokante e ser humano. E ta bisa, awor e ta bisa pa boka di yu na lechi. Ora bo mira un mucha, no? Bo mira un mucha ta asina maravioso kreá. E tempu kortiku ku ta tuma un baby, pa un baby siña papia, pa un baby siña kana, pa un baby rekonosé kara di hende. No tin computer, nos papia di computer ta tremendo, awel no tin un computer mas maravioso ku e kabes di un baby chikitu. E kabes di baby chikitu e ta den un tempu masha kortiku mes. Den un par di luna e yu ta siña hasi kosnan ku nunka e no a siña hasi. Bo sa ki nan a diskubrí? Nan a diskubrí ku un baby den barika di su mama, fe ora e tin sinku, seis luna, e ta kuminsá skucha. Anto ki e ta skucha? E ta skucha e zonidonan di su idioma. E no papia idioma ainda, ni no sa ku ta su idioma, pero e ta kustumbrá ku e zonidonan di su idioma. Anto ora nan laga e tende otro idioma, Ora nan laga e yu, ora ku e yu kabi nase, nan laga e yu tende otro idioma, òf asta den barriga di e mama nan ta tèst su kurason, ora ku e tende su mes idioma, su kurason ta bati mas tantu, su kurason ta bira eksitá, pasobra e ta rekonosé e klanknan di su idioma, e ta rekonosé, e sa ke palabranan ta, pero e ta rekonosé ku esaki ta papia di mama, esaki ta papia, pero bo dun'é laga bisa chines, E no ta reakshoná si e ta un yu den bariga di un mama yu Kòrsou. E ta reakshoná. Si e ta un yu den bariga di un mama chines, bo laga e tende papiamentu, e no ta reakshoná. E ta reakshoná solamente ora ku e tende ya kaba el a kuminsá diserní ku tin un diferensia entre franses, tin un diferensia entre ruso, tin un diferensia entre papiamentu. Kos maravioso! Ku ya kaba den barika di mama e mucha ya kaba tin kosnan ku e e ta kuminsá eksperensiá, ku e mente ta kuminsá krese. Anto ora un yu kaba di nase, un yu hopi lihé ta kuminsá rekonosé kara, hopi lihé ta kuminsá siña. Den e promé tres, kuater, sinku, seis lunanan di un hende su bida, e ta un genio. E ta un genio. Tin un dòkter ku ta traha ku mucha, anto e ta laga muchanan di seis luna te un aña, nan ta bai laboratorio, anto nan ta pone un hèlmu riba nan kabes. E hèlmu ei den dje, nan tin un waya ku ta tèst e mucha su selebro, nan ta wak ken e mucha su selebro ta bai. Anto e dòkter ta bisa semper, e ta bisa, mi ta orguyoso ku mi ta traha ku poko genio asina aki. Pasobra e ta bisa e manera ku e mente di un mucha, e kosnan ku e mucha ta rekonosé. Asina Dios a traha hende. Dios a traha hende maraviyosamente. Den nos kurpa tambe, e ta bisa pa laga at ke mi papia di un mucha, laga mi sigui lesa promé un ratu. Mi, versíkulo tres, Mirando bo shelu, trabou di bo dedenan, luna i streanan ku bo a fika, Kiko hende ta pa bo kòrda riba dje, yu di hende pa bo sinti p'e? Bo a hasié poko ménos ku un dios, bo a koron'é ku gloria i onor. Ei, hende ta kreá un manera asina maravioso. Bo bisa, hende no ta manera un angel, anto awor e ke men di un dios, e ke men di hende ta kreá hopi maravioso dor di Dios. Laga nos wak un ratu den kurpa di kada hende. Kada hende, kada un di nos akinan, si, kada hende akinan den nos kurpa nos tin loke nos ta yama DNA. DNA ta e loke ta bisa ki bo ta bai bira. Bo no nichi ta plat, bo no nichi ta rèkt, bo orea ta grandi, bo orea ta chikitu, bo kabes ta di pui o no. Bo ta kana un sierto manera. Mira, mira famianan pasa e otro, ta bisa, ma, E mucha sali, anto e mucha ta sali un tio. O tambe e mucha ta sali un hende ku eigenlijk nunka e mucha mira, pero ta sali mesmo kuné. Pasobra den nos kurpa nos tin DNA, DNA. Anto e DNA ta asina ki e ta e ta chikito, si bo mira el, pero bay microscoop. E ta manera un trapi ku ta lora rònt di su mes. Anto e ta konsistí di kuater lèter so, kuater lèter, ku men kuater kímiko, kuater lèter, no lèter di bèrdat, pero kuater kímiko ku ta bisa kon e hende ta bai ta. Bo ta haña A, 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 G, A, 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 e G meimei so ta kambia tur kos kaba. Anto ora ku un kos bai malu ku e e DNA ei, bo ta haña ku un hende por nase ku, por ehempel, un mucha nase ku Down syndroom, un mucha un hende por nase ku problema di kurason, un hende por nase siegu. Ke men ta dor di kiko? Dios a krea hende perfekto, ora piká afektá mundu, piká a afektá tambe nos kurpa. Pero no opstante kesei, nos ta maraviyosamente kreá dor di Dios. E ta un milager di Dios. Ami ta komprendé hendenan ku no ta kere den Dios. Mi ta komprendé den Dios pasobra mas siensia buska, mas nos ta mira ku mester tin un Kreador. Pasobra si bo mira kon bon e kos aki ta hinká den otro, e ta hinká asina bon den otro ku mester ta un mente a hink'é den otro. E por a bin for di kasualidat. E e chèns ku foi kasualidat hende por a wòrdu kreá dor di esaki ta masha masha imposibel pa bo bisa. Pero tin un Dios Todopoderoso. Bisa bo bisiña, bo ta un milager riba pia. Bo ta un milager riba pia. Bo ta un milager riba pia. Tin un sientífiko, tin un sientífiko ku ta un dòkter di wowo ki dia mi ta skucha su testimonio. E gaya ki henter su bida el a el a el a studia pa dòkter, ma si sabí mes el a studia wowo di hende. Wowo di hende so, esei ta su spesialidat. Anto un dia el a sinta pensa, el a bisa, Ku e kens mi ta bisa? So e ta e ta kere den Dios promé. E ta bisa, e wowo aki a bin pa kasualidat. Wowo di hende, wowo di bestia, nan a bin pa kasualidat, dor di naturalesa e koi den otro. Pero un dia el a sinta pensa, e di, el ta ku e kens mi ta papia? Pasobra ora mi wak un outo, ora mi wak un avion, ora mi wak un kos ku un hende a krea, mi sa ku ta un hende a kre'é. Anto eigenlijk masha tempu e kos aki ta bisa mi algu ku mi no ke aseptá. Pero mi tin ku aseptá ku e wowo di hende ta maraviyosamente kreá. E no por a bini dor di kasualidat. E no por a bin asina asina. Ke men asina e kurpa di hende ta bunita hinká den otro. E siguiente slide. Den e kurpa di hende nos tin proteina. E proteinanan aki nan ta hasi hopi kos. Tin proteina ta sòru pa ora nos tin un daño na nos kurpa e e kura e kurpa. Tin proteina ta sòru pa nos haña pa nos haña oxígeno den nos sanger, no? Tin proteina ta sòru pa tin masha hopi mes, tin bintidos di nan, tin un kantidat, no, tin hopi mas di nan ku ta asina importante pa e kurpa humano. Awor tin un kos prèt ku e proteina aki. E proteinanan aki nan ta dobla, nan ta, manera bo ta mir'é asina ke ta. Ke men di, no si bo mir'é, pero tin mikroskop nan ta mir'é. Anto e ta un komo manera bruá den otro, e ta pasa bruá den otro. Pero e proteinanan aki nan por funshoná bon solamente si nan ta doblá na e manera korekto. Si bo kambia un kos di su doblá, e ta traha bon. Ke men di diabetes ta bini pasobra tin un proteina ku no ta doblá bon den un hende su kurpo, pasobra e ta nase ku diabetes, nase ku malesa di suku, di bèrdat. Anto sientífikonan tin hopi tempu nan ta buska pa sa kon e koi ta hinká den otro, kon e proteina por sa ke tin ku dobla su mes asina aki. Anto ta masha hopi di nan tin, masha hopi. Anto ki dia, un par di, un un aña pasá, tres aña pasá, nan a laga computer investigá. Anto e computer a yega na algun bon. Anto nan a bin diskubrí ku tin un kos den e proteinanan ku ta mustra nan kon nan tin ku wòrdu doblá. No tin ki kompliká pa splika, pero tin un kos ya kaba kreá den nan ku ta pone ku kada proteina ta dobla di un otro un manera. Anto mi ta lesa, mi ta tende, tende i lesa, un hende ta bisa ku no ta kere den Dios. Anto e ta bisa asina ki esta maravioso naturalesa ta. Ku naturalesa por krea algu asina manera un pùzel. Ku kasi ta bo mester di un computer masha sabí mes den nos tempu akinan pa e computer por saka foto ku e kos tin ka den otro. Anto mi ta bisa, p'esei Beibel ta bisa hende ta bobo den su sabiduria. Pasobra si naturalesa, kon naturalesa por hasi el? Ta Dios Todopoderoso a krea hende. Amen. Dios Todopoderoso a pone nos manera nos ta. E teksto ta bisa ku hende ta kreá maraviyosamente. Henter e mundu, siguiente slide, henter e mundu ta kreá maraviyosamente dor di Dios. Anto nos tin mag di tur kos ku ta den mundu ta duna Dios gloria. E ta bisa, Bo a siña poko ménos ku un dios. E palabra dios akinan kasi sigur ta referí na un angel. E palabra dios por nifiká Dios, òf por nifiká un dios falsu, òf por nifiká angelnan tambe ta ser yamá diosnan den Beibel. Ke men di hende no ta un angel, pero hende ta kreá ku asina un kapasidat asina grandi. E problema grandi ku nos tin den mundu aki ta ku hende no ta mira su mes balor mas. E problema mas grandi ku nos tin den mundu ta ku hende ta rebahá su mes. E manera mas e problema mas grandi ku nos tin den mundu ta ku hende no tin identidat mas. Nos ta biba den un tempu di un krísis di identidat. Nos ta biba den un tempu kaminda hende ke kompará su mes ku bestia. Hende ke hasi manera no tin hòmber ni no tin muhé. Hende ke rebahá su mes sin duna su mes e onor i e gloria ku Dios a duna hende. Bo a koron'é ku gloria i onor. Bo a pone manda riba, bo pone manda riba obra di bo man. Tur kos bo a buta bou di su pia. Dios a pone, e teksto di Génesis ta bisa ku Dios a pone kos bou di pia di hende. Dios a bisa hende goberná laman, goberná e bestianan den laman, goberná e bestianan riba tera. Bo sa kon nos por sa ku piká drenta mundu? Ku hende ta subi riba mesa ora ki ora nan mira un kakalaka. Esei ta un señal ku piká a afektá hende. Hende ta kreá pa goberná ariba e bestianan di mas feros ku tin. Ban kòrda un kakalaka. Ban kòrda un raton. Ban kòrda un djaka. Tin hende por mira un totèki. Tin hende tin masha miedu di totèki. Totèki, lagadishi, yuwana. Pasobra piká bini den mundu, piká a afektá nos. Piká duna nos miedu di hopi kos. Ku eigenlijk Dios a krea nos pa nos por goberná riba nan. E naturalesa ta asina bunita kreá. Tin asina para, asina tantu para straño den mundu. Ey, tin poko para masha straño mes den mundu. Tin poko piská masha straño, tin poko mata, no sé no sa. Tin poko mata, piská masha straño mes den mundu. Anto ora nos mira tur esakinan, bo ta bisa, Koe ku nan ki por ta krea djis dor di naturalesa? Ora bo mira e kolónan ku ku Dios ta krea e kosnan kuné, ora bo mira kon Dios ta hinka e kosnan den otro, anto bo ta bisa mester tin un Dios ku ta gosa di e kolónan. Bo ta mira ku Dios a krea e kosnan ei pa hende por gosa di dje, pasobra hende por gosa di koló, hende por gosa di variashon. Si ta naturalesa mes ta krea tur sort di kos, ki bentaha naturalesa tin di pone tantu koló bunita asina? Si naturalesa ku no por pensa por pone diferente tipo di bestia, ki bentaha e tin pa pone yen tipo di bestia asina ei? Pero lo basa e kohe komo mas simpel. Bo ta pone tantu tipo di bestia asina, tantu tipo di para asina, tantu tipo di di piská asina. Pero tur esakinan ta mustra nos ku tin un Dios Kreador di shelu i di tera. I ora nan hòrta e bèrdat aki for di nos, ora nan hòrt'é for nos yunan na skol, ora nos nan siña nos yunan na skol ku no, no ta eksistí Dios, pero bo a bini na mundu kowon pa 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 bisa tiramento di dou. Naturalesa tira un dou pone bo bini pa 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 koinsidensia, pa suèltu. Anto di ya kaba foi chikí bo ta siña un mucha ke no tin balor. Kristianismo, hudaismo a bisa semper ku hende tin balor, pasobra hende ta kreá den imágen i semehansa di Dios. No ta importá hende su rasa, no ta importá hòmber òf muher, e hende ta kreá den imágen i semehansa di Dios Todopoderoso, Kreador di shelu i di tera. I si ora hende hòrta e bèrdat ei foi bo, Ora bo puntra, p'esei Dios, Bijbel, Pablo ta bisa, ora nos tabata pekador ainda, Cristo, Dios a stima nos. E teksto ta demasiado importante. Pasobra tin kreyente ta kere ku ta ora nan a kombertí, e ora Dios a stima nan. Tin kreyente ta kere ku Dios no ta stima un hende ku no ta kreyente. Pero no, Bijbel ta bisa Dios ta stima nos promé ku nos kombertí. Pasobra El a krea nos. Si piká afektá hende, pero Dios ta stima e pekador. Tin bes tin hende ta bisa si Dios ta skucha orashon di e pekador. Esei ta den Beibel bo ta mira bon kla. Nebukadnesar a resa na Dios. Bo ta mira den Beibel bon kla hendenan ku no tabata kere, hendenan ku no tabata biba ku Dios a sklama. Hendenan a sklama riba kaya, Hesus, yuda mi! Ta un orashon fuerte esei ta di un hende. Un hende ku ta bini na Señor, un hende ku ta kere na Señor, un hende ku ta bisa, Mi ta bini na fe. Pasobra tur hende por sklama na Dios. Anto Dios, kon Beibel ta bisa, inboká su nòmber i lo bo ta salbá. Kon Dios no ta skucha un pekador? Kon e pekador ta hasi inboká Dios su nòmber si Dios no ta skuch'é? No, Dios mester skuch'é ora ta pekador ainda, pa asina e por bini na Kristu. No laga niun hende hòrta fo'i bo bo balor. No laga hende bisa bo ku bo no ta sirbi. No laga bo mes bisa bo mes. Bo tin ku kumpli pa bo komprendé e historia di Paskua i nasementu. Pa bo komprendé ku Hesus a nase, ku Hesus a bini na mundu, bo tin ku komprendé bo balor. Pasobra Dios a stima, nos ta gusta bisa, Dios a stima hende asina tantu ku el a manda su úniko Yu pa tur ku kere den dje no bai pèrdí. De echo, e teksto ta bisa Dios a stima mundu asina tantu, no e globo. Dios a stima e hendenan riba mundu, pero a pasá ku ta dushi pa bo bòlte. No keda bisa Dios a stima mundu, si el a stima mundu bèrdat. El a stima hendenan di Antártika, el a stima hendenan di Asia, el a stima hendenan di Vietnam, el a stima hendenan di Kenia, el a stima hendenan di tur pueblo. Pero bo sa keda dushi ora bo bisa bo mes, Dios ta stima ami. Dios ta stima Marlon. Dios ta stima ami. Bisa bo nomber, bisa Dios bo a stima ami, bisa bo nomber seka. Dios ta stima abo. Ku ta bo so tabata riba mundu aki, el a manda su úniko yu tòg pa muri pa bo na krus. Pasobra dikon? Pasobra bo tin balor. Dikon? Pasobra el a hinka tempu den bo kreashon. Dikon? Pasobra bo ta un milager riba wil kreá di Dios, maraviyosamente kreá. I asta esun ku nase ku problema, por ehempel nase ku defekto físiko, un hende ku nase ku problema mental, un hende ku nase, pasobra piká a afektá tur hende, piká a afektá mundu. Dios ta stima e hende ei tambe. E amor di Dios ta asina grandi pa tur hende. Mi ta traha hopi ku hendenan ku ta surdu, ku ta tradusí Beibel den idioma di hende surdu di di seña. Anto e hendenan aki tambe ta prediká Kristu. Nan tambe ta haña ku Dios ta stima nan. De echo, nan ta haña ku Dios ta stima nan asina tantu ku nan no ke ni tende tampoko. Nan ke ku Dios kura nan pa nan tende. No, nan ta bisa nos Identidat ta ku nos ta surdu. Nos tin balor dilanti Dios komo hende surdu. Nos tin nos mes kultura komo hende surdu. Maña ki mira un mucha hòmber prediká den lenguahe di seña, prediká Dios. Mi mira hóbennan bin dilanti surdu, aseptá Kristu den nan bida. Ku lenguahe di seña. Nan ta tradusi awe meinta, awe meinta, awe ta djasabra, no, ayera, ayera meinta nos tabata bringa ku un teksto di Beibel. Komo bo pone teksto di Beibel aki den lenguahe di hende surdu? Pasobra nan tambe ke palabra di Dios. Nan tambe ke sa ku Dios ta stima nan. No tin niun hende ku Dios no ta stima. Tin bes nos ta mira un mucha ku a nase ku Down syndrome. E síndrome di di Down. Anto, hopi famia ta bisa bo ku e muchanan ki ta e muchanan di mas kontentu ku tin. E muchanan ku trese un legria den nan kas. Awendia e muchanan ki nan por kasa, awendia nan nan ta bo tin obranan teatral kaminda mucha ku e e hende mucha hende grandi ku Down syndrome ta toka, ta aktua den obra teatral. Pero pa un tempu hende tabata pone nan un banda. Hende ta bisa nan nan no por, nan no por, nan no por. Tur hende ta kreá den imágen i semehansa di Dios. I asta esun ku por ta tin un defekto masha grandi mes ku nos no por papia, no por ekspresá. Nos ta kere ku den e persona ei tin spiritu, den e persona ei tin e kreashon di Dios i ku Dios ta stima e persona ei i ku Dios ta kier pa e persona ei. Esta maravioso hende ta kreá dor di Dios. Bo a pone ba manda riba obra di bo man, tur kos bo a buta boi su pia, bestia chikí i baka, tur tur huntu, i tambe bestia di mondi, para di shelu, piská den laman, loke ta krusa kaminda di awa. Hende tin un responsabilidat pa kuida mundu. P'esei ora nos ta pensa riba ku Kristu bini riba mundu, ora nos ta pensa ku Dios esta glorioso bo nòmber ta den henter mundu. Hende ta bisa ku Dios ta morto, Dios no ta bibu, Dios no ta eksistí. Pero habri bo wowo i mira. Habri bo wowo mira bo mannan, habri bo wowo mira bo mes wowo, mira bo orea, mira bo ku bo por skucha, ku bo por kana. Habri bo wowo, mira e milager di un yu ku ta krese den barika di un un muhé. Habri bo wowo i mira un yu ku ta nase, ku den tempu kòrtiku ta siña hasi kosnan ku nunka e no a siña hasi promé. Habri bo wowo i mira kon e kurpa humano ta asina maraviyosamente kreá. Habri bo wowo i mira kon e paranan den shelu, nan no ta sembra, Beibel ta bisa, pero nan tin di kome. Skucha e kantá di e trupial na Kòrsou, skucha e kantá e e e e taka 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 di e loranan ku konstantemente ta kòmbersá. P'esei nan ta bisa di mi ta papia manera lora. Lora nan, nan ta, lora ta bula huntu, nan ta, nan ta, lora ta besanan sosial, nan ta gusta kòmbersá ku otro. Habri bo wowo, mira kantu di laman, ora bo bai laman, mira e piskanan den laman, mira e besanan kantu di laman, habri bo wowo. I mira den bo bisendario tur e kosnan bon ku Dios a ya, a hasi, i yama Dios danki ku e Dios ei ta interesá den bo. E Dios ei, Kreador di shelu i di tera, ta interesá den abo komo persona. E Dios ei ku ta asina sabí, no tin hende mas sabí ku Dios. E Dios ei ku a krea kosnan asina inmenso ku nos nos kabes no por kapta nan. Nos no por kapta tur kos ku Dios a krea, nos kapta un pida so. Anto asta e pida ku nos kapta ei, e pida ei ta yena nos ku temor di Dios. Al fin i al kabo e salmo aki ta skibí pa nos por duna Dios gloria. O Señor nos Dios, esta glorioso bo nòmber ta den henter mundu. Esun ku tin ku rekonosé ku e nòmber di Dios ta glorioso, ku Dios ta glorioso den henter mundu, ta nos komo ser humano. No laga niun hende kita for di bo e bèrdatnan ei di bo fe, ku Dios a krea shelu i tera i ku el a krea ser humano. No laga niun hende kita for di bo e bèrdat. Asta ora bo ta down, ora bo ta tristu, kòrda ku tin un Kreador. Kòrda ku esun na bo banda ta mas grandi ku esun ku ta na banda di e enemigu. Kòrda ku nos ta maraviyosamente kreá. I kòrda ku ta p'esei, pasobra nos ta maraviyosamente kreá dor di Dios, bo sa ki Dios a hasi? El a bira hende meskos ku nos, anto el a bini na mundu. Otro siman nos a sigui papia tokante esei. So lanta para, laga nos resa. Danki nos ta ama bo, Señor, ku nos ta kreá maraviyosamente dor di bo. Danki, Señor, ku no ta importá kua problema nos ta enfrentá. Danki, Señor, ku nos por lesa nos palabra, pero tambe den naturalesa. Nos mira bo danki pa e isla bunita ku bo duna nos aki. Kaminda nos ta mira testimonionan di bo presensia. Bo presensia solamente den iglesia, bo presensia ta den e iglesia mas grandi ku ta henter mundu. Henter mundu ta di Dios. Henter mundu Dios a krea komo un testimonio di su nòmber. E paranan den shelu, e piskanan den laman, e bestianan riba tera, e matanan, e palunan. Al fin al kabo e ser humano ku el a krea, tur ta duna testimonio. Sea ku hende ke rekonosé òf nò, e ta asina kla. No tin mas siegu ku esun ku no ke mira. No tin mas siegu ku esun ku ta mira naturalesa i ta bisa ku no tin Dios. No tin mas siegu ku esun ku ta wak kurpa humano den tur su maravia kreá. Den su ingeniosidat kreá i ta bisa no tin Dios. No tin mas siegu ku esun ku ta wak ariba den shelu i mira e galaksianan i mira e kosnan asina grandi i tremendo ku ta pasa ei ariba ku nos komprendé solamente un parti chikí di nan i ku ta bisa no ta eksistí un Kreador. Señor, nos ke rekonosé bo komo Kreador. Pero no ta keda einan. Pasobra una bes ku nos rekonosé ku bo ta Kreador, e ora ei nos por komprondé kiko e men ku nos a peka kontra di bo. Mas nos komprondé ken bo ta, mas nos komprondé ki bo a hasi, mas nos komprondé kon bo a krea nos bunita den bo bista, mas nos komprondé kiko tabata bo intenshon ku nos, mas nos por komprondé kiko piká a hasi, i mas nos por komprondé kiko binida di Hesus na mundu ta hasi. Señor, mas nos comprende e grandeza di bo gloria, e efecto di pica, mas nos ta comprende e efecto liberador, e redencion cu Cristo Jesus bo Yu ta trece. Señor, bendiciona nos cada uno aki. Duna nos, Señor, den nos curason Bo sanashon, bo pas, bo trankilidat pa kana ku bo. Esun ku ta na kas tambe, den e dianan aki laga nos mente fiha, laga nos bai den naturalesa. Laga nos, Señor, bai den kurá di kas, wak e palu, wak e mata, wak e para ku ta kanta meinta, bai kanta e laman. Laga nos, Señor, yama bo danki pa e isla, pa e naturalesa ku bo a duna nos. Laga nos, Señor Dios, gosa di e naturalesa, gosa di loke bo a duna nos ta mira, loke nos ta toka kuné, loke nos ta skucha, loke nos ta kome i nos ta purba ku nos por pruf ku nos lenga, ku nos por saboriá algu, Señor. Tur ta kosnan ku bo a duna nos. Esta maravioso nos ta kreá! Esta maravioso e mundu ta kreá! Ta p'esei bo no keda laga e mundu su so. Ta p'esei bo no keda bandoná e ser humano. Ta p'esei, no opstante ku ser humano a bai kontra di bo, bo a manda bo úniko Yu Hesus E Palabra a bira karni, e Palabra a bira hende, i e Palabra a pone su tènt meimei di nos. Danki nos ta ama bo, Señor. Danki, Señor. Amen. Nos ta pasa pa nos ofrenda. Despues di sirbishi, si bo mester di orashon, nos por plata pa nos resa ku bo. Por ta bo ta pasa den un momento difísil, por ta bo ta sinti bo kurpa malu, nos ke hasi orashon pasobra nos sa ku Dios ta un Dios ku ta kura i Dios ku ta bendishoná. Nos ta duna na Señor ku un kurason kontentu. Nos no ta duna forsá. Nos ta duna pasobra Señor a bendishoná nos kaba. Danki nos ta ama bo, Señor, ku nos por duna na abo, Señor. Danki nos ta ama bo Señor ku nos por duna pasobra abo a bendishoná nos kaba. Si nos ta duna forsá pero nos ta duna pasobra Señor Dios abo a bendishoná nos. Nos ta duna pasobra Señor bo palabra ta siña nos pa nos duna. Nos ta duna pasobra mas bendishoná ta di duna ku di risibí. Bendishoná esnan ku no tin pa duna. I laga ku den e dunamentu aki no ta djis un dunamentu na iglesia pero e ta un dunamentu na abo. Danki Señor duna iglesia sabiduria kon usa e fondonan. Pero Señor danki ku nos no ta kolekta. Danki ku nos ta ofrenda na bo. Nos ta duna na bo loke nos ta traha ku sudor di nos frenta of loke otro hende por a bendiciona nos kuné. Nos ta duna un parti na bo. No pa nos haña di bo, pero pasobra bo a bendiciona nos kaba. I nos sa ku bo palabra ta bisa ku lo bo bendiciona esun ku duna. Pero nos meta, nos kurason, no ta dis pa nos kumpra bo, pasobra nos no por kumpra bo. No, nos meta ta pa bendiciona bo. Nos meta ta pa bisa, Señor, bo ta asina grandi, ta p'esei mi ta duna e loke mi por duna na honor i gloria di bo nomber. Amen. Laga nos kue e ofrenda. Den nomber di Señor, danki nos ta ama bo Señor. Djamarts aki nos lo tin orashon akinan. Di dianan awe nos ta den e kadena di orashon. Nos ta hasi orashon ku a tuma bo ora na serio ku bo a bisa bo ta hasi orashon. Nos kòrda resa, nos sa ku tin guera ketu bai na na Israel. Nos resa pa e pueblo hudiu, resa pa e palestinonan, resa pa tur pueblonan ku ta pasa den esaki. Laga nos resa pa e pas di Jerusalem. Laga nos hasi orashon pa Ukraina, ku tin basta tempu ku guera ku e rusonan. Laga nos hasi orashon pa Haiti, nos hasi orashon pa e pueblonan di mundu. Hasi orashon na Nicaragua, iglesia ta wòrdu persiguí masha hopi mes último tempu na Nicaragua. Tur iglesianan ta wòrdu persiguí. Nos hasi orashon pa nos bisiña Venezuela. Ku ta pasa semper den un situashon di turbulensia polítiko, nos resa pa Dios su nòmber wòrdu alsá. Laga nos kòrda ku nos orashon tin forsa. Laga nos resa pa otro. Nos kòrda den e dianan aki ku ta dianan di fiesta ku tin hopi hende ku por ta ta down i tristu pasobra nan a pèrdè un ser kerí. Tin hende ku desèmber no ta un luna dushi pa nan. Laga nos pensa riba kiko Señor ta hasi den e dianan aki. Dia 21 di december nos nos servicio di Pascu. Nos servicio di Pascu tin como tema e Dios cu ta mira bo. E Dios cu ta mira bo, e Dios di e pos cu yama Lahai Roi, e Dios bibu, esun bibiente cu ta mira mi, cu ta mira mi literalmente. Nos lo bay Papia tokante di esei, si lo ta un anochi hopi bunita ku nos ta preparando ku algun ruman pa nos por kòrda ku nos ta papia awe tokante Dios no ta morto, Pasobra e ta creador di universo y creador di e e hende, e ser humano ta importante p'e. Otro siman nos ta papia tocante e hecho pakico Hesus a bini na mundo, ki ta nifica cu Dios a bin bira hende. E hende ta importante, e ta bira hende. Anto e dia 21 nos lo papia cu e hecho cu e Dios aki ta cuida nos, e Dios aki ta wak riba nos. Anto dia 21 nos lo tin nos sirbishi akinan. Ke men djamarts aki, sirbishi mitar di ocho pa nuebe or, sirbishi di orashon. Djasabra ta bini aki nos di dos charla ku ta bai tokante di enkarnashon. Enkarnashon ta nifiká ku Kristu a bira karni, esta Dios Todopoderoso, e Yu di Dios, ta bira hende i ta bin biba meimei di nos. Awendia kristianismo hopi bes ta desviá, ta konsentrá hopi riba otro kosnan ku riba e bèrdatnan, fundamentonan di nos fe. E otro kosnan ta leuk, ta bunita, nan por ta bon tambe, pero si bo pèrdè e fundamento, e fundeshi di bo fe, anto ora kualke bientu ku bini ta dal bo bai kuné. Si nos pèrdè fo'i bista ku Dios ta kreador di universo, Ku Dios tin tur kos den su man, ku Dios a krea mundu, Dios a krea hende, nos a kue awa. Ku nos pèrdè for di nos bisa ki ta nifiká ku Kristu a bini na mundu, ku El a bira hende meskos ku nos. Kiko men ke ta hende i Dios na mes momento? Nos pèrdè kosnan ei bista, e ora nos no ta papia di kristianismo mas. Nos por yam'é kristianismo, pero e no ta kristianismo, e ta un otro un kos. Pasobra esei ta e fundeshi di e fe kristian. I dia 21 nos ta papia riba e echo ku Dios ta kuida nos. Dios ta wak riba nos, Dios ta seka di nos. Slanta para laga nos sera den orashon. Tata Santu, nos ta bo danki ku Señor Dios no tin niun di nos aki ku nos por pone un preis. Nos por bisa e ta bal tantu miyon dòler òf oro òf plata. Den historia di hende, hende a kumpra hende, bende hende, i asta den nos tempu hende ta ofresé hende i pone hende den situashonnan di opreshon. Kaminda ta oprimí mucha i oprimí hende grandi, kaminda ta trafiká hende. Pero Señor, bo palabra ta bon kla ku bo a krea hende un poko mas abou ku e angelnan. Bo a krea hende asina maravioso i hende tin balor asta ora e no konosé bo, asta hende ku no konosé bo ainda. E tin asina tantu balor pa bo ku bo ta laga e 99 nan ku ta okey pa bo bai buska esun hende ey. Señor, abo ta dispuesto na pasa trafat, pasa den peligro, bo ta dispuesto komo wardadó di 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 bai all the way pa pa buska esun hende ey. Esun ey ka desviá, esun ey ku ta tristu, esun ey ku no tin kaminda di kana, esun ey ku ta será den prizòn, esun ey ku ta na rustort, esun ey ku ta malu na hospital, esun ey ku hende ta wak abou riba dje, esun ey ku hende ta diskriminá. Abo, Señor, asina serio bo ta tuma ser humano, pasobra Bo a krea ser humano den Bo imágen i semehansa. Ku Señor bendishoná bo den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Ku den bo spiritu bo risibí e palabranan djawe nochi, no komo palabranan di ami, pero e palabranan di Dios ku ta bisa bo dor di Skritura, ku El a krea bo maraviyosamente, ku E ta interesá profundamente den bo, ku bo no tin niun preis pa paga bo, pa paga pa abo. E preis ku Dios a paga ta Su úniko Yu, asina tantu bo ta bal. I kuantu e úniko Yu di Dios ta bal? E no por bo pone un preis na Kristu Hesus. Abel, asina tantu abo ta bal. Ku Dios bendishoná bo den nòmber di Tata, den nòmber di JesuCristu i den nòmber di Spiritu Santu. Hopi bendishon. Pasa bon anochi. Snan ku.